Шупашкар ҫыннисем те, хӑнасем те юлашки вӑхӑтра хуламӑр ҫӗнелсе илемленни асӑрхаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫуртсен картишӗсене кӗме кӑмӑллӑ. Пур ҫӗрте те ҫӗнӗ асфальт сарнӑ. Ларса канма саксем вырнаҫтарнӑ, ачасене выляма лапамсем тӑваҫҫӗ. Единая Россия партин Хӑрушсӑр ҫулсем проекчӗ хута кайнӑранпа Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи 344 картише юсаса йӗркене кӗртнӗ. Юсав ӗҫӗсем пӗтӗмпех вырӑнти муниципалитет ҫине тиеннӗ. Хула депутачӗсем йышӑннӑ ятарлӑ тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал кӑна нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи картишсемпе ун ҫывӑхӗнчи ҫул-йӗре йӗркене кӗртмешкӗн 59 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Паян пӗтӗм хулара ӗҫ вӗрет. Юсав мӗнле пынипе хула пухӑвӗнчи «Единая Россия» депутачӗсем интересленсех тӑраҫҫӗ, ӗҫ-пуҫа куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Партин Шупашкарти уйрӑмӗн секретарӗн ҫумӗ Ирина Клементьева паян ав Элкер урамӗнчи 17-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче ирттернӗ юсав ӗҫӗсене пахалама тухрӗ. Питӗ кӑмӑллӑ, йӗри-тавра тирпейлӗх хуҫаланать. Йӗп-йӗке асфальт, пӗр путӑк лакӑм та тӗл пулаймӑн. Маттурсем, тет Ирина Всеволодовна, кӑмӑллӑн чун хавхаланӑвне пытараймасӑр. Кӑҫал пурнӑҫлама палӑртнӑ мӗн пур юсав ӗҫне хуламӑр ҫуралнӑ кун тӗлне вӗҫлетпӗрех, ҫирӗплетет вӑл. Ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районӗнче тинтерех кӑна виҫӗ картиш йӗркене кӗртнӗ. Тепӗр пилӗккӗшӗнче ӗҫ вӗрет. Кузовской урамӗнчи 21-мӗш ҫуртра пурӑнакансемшӗн Владимир Викторов депутат чи ҫывӑх ҫын пекех. Ун патне халӑх кирек мӗнле ыйтупа тухсан та ӑна вӑл туххӑмрах татса пама тӑрӑшать. Кӑҫал та ҫурт умӗнчи ҫула юсасси пирки хывӑнсанах Владимир Николаевич кӗске вӑхӑтрах ӑна пурнӑҫлама хыснаран укҫа уйӑрттарма пултарнӑ. 2011-мӗш ҫулта эпир Шупашкар депутачӗсен программа йышӑнсаччӗ. Ҫуртсен картишӗнче ҫулсене, подъездсен ҫулӗсене, бордюрсене ремонт туса лайӑхлатмашкӑн. И вот уже виҫҫӗмӗш ҫул программа ӗҫлет кӑҫал. 60 миллиона яхӑн хула бюджетӗнчен выделять тунӑ. Дорожный фонд, республикӑн дорожный фондӗнчен 46 миллион. И вот эпир паян кунта, ман округра, Кузовский 21-мӗш ҫурт умӗнче халӑхпа пӗрле эпир шутларӑмӑр пӗлтӗр. Ҫакӑнта ҫулне тӑватпӑр, подъездне кӗмеллине и бордюр мӗнесене, ҫулӗсене ылмаштаратпӑр тесе. И строительсем хула праздникӗ кунне каларӗҫ, что вӗсем кӑна туса пӗтеретпӗр тесе. Единая Россия депутачӗн ӗҫ-хӗлӗпе кунти ТОС ертӳҫи Людмила Лукьяненко вара питӗ кӑмӑллӑ. Ырласа пӗтереймест ӑна вӑр-варскере. Халӑх нушипе пурӑннӑшӑн тав тӑвать. Халӑх питӗ кӑмӑллӑ. Пӗчӗккисем мӗнле вылянине пӑхса тӑрса савӑнас килет. Чун савӑнать, куран хӑвӑн ӗҫне пӗрле халӑхпа пӗрле ӗҫленине. Единая Россия парти проекчӗпе пуҫарнӑ пысӑк ӗҫ пирӗн хуласене ҫӗнӗ сӑн кӗртет, пурнӑҫа ырӑ енне улӑштарать. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.